ilma minna siit. Aitab küll. Lähme rohkem Lõuna-Serbiasse. Seal, kus on ka mägesid juba. Mingi 4-tunnine sõit? Jah, Lebo. Käime mingid väiksed külakesed läbi, et täna kiirteid ei võta nii palju. Jah. Kui mujal meenutab vanaaegset nõukaaeg, siis siin väikestes külades meenutab vanaaegset pigem selline keskaeg. Inimesed elavad ülilihtsalt. Kasvatavad ise, mis neile vaja on toiduks. Mõne kiirtee ikka läbi või? Sisenemiseks tuleb võtta pilet. Aitäh! Hello! Väljumisel maksab vastavalt sellele, mitu kilomeetrit läbisid. Me läbisime 12 kilomeetrit, maksumus on 60 kohalikku. Amin järv. Nii ilus roheline. Meie influenceri hakatis. Ise oled. See on meie ujumist arvastav koer, sest see on päris hull lugu ikka temaga praegu hetkel kogu aeg iga veekogu ääres. Ei, kuuled. Päris palav on. Näitas vahepeal juba 33 kraadi täna. Aga siin sealpool on mingi Slatibori see suusakuur on. Päris huvitav, mina ei teadnud, et Serbias ka sellised kuurad. Linn oli päris võimas või selline uuenduslik, sinna tehti nii palju hotelle, need olid mingi, ma ei tea, 12 suured uued hotellid. Asi päris areneb. Kaugelt vaadates tundusid rajad ka sellised päris laiad pikad, aga ma ei kujuta ette muidugi, ma ei ole netist vaadanud, kui palju seal tegelikult seda on või kui kõrged nad on. Eks nad pärast uurime. Väga ilus sõit oli mööda mäestiku üles alla veits ja ülipalav on. Praegu on ka liigaudu 30 kraadi ja jõudsime järgmisesse linna Nova Varoš. Ja nüüd me uudistame seda, mis siin toimub ja tõenäoliselt saab õhtul Kossuga mängida. Kossumäljad. See on kohe meil maja kõrval põhimõtteliselt. Ja inimesed on ülisõbralikud Serbias. Kõik tahavad kohe juttu rääkida, aga eks me siin brussime siis pool vene, pool inglise ja pool serbia keelt. Jaa, Serbiaga ongi huvitav see, et tegelikult suurlinnades kõik räägivad inglise keelt, aga me ei käi väga palju suurlinnades, kui me autoga oleme, siis väikestes kohtades ei räägita. Pigem nagu vene keel tuleb rohkem kasuks. No, aga pole probleemi ka. Igal pool saab hakkama. Let's go! Butiik. Kuidas sul on? Väga hästi. 4 tundi sõitu tehtud. Mõnus olla. Ilm on mega. Maja on mega jälle. Paar päeva siin ja siis on uus riik, Montenegro, nii et saime umbes nädalaga täpselt Serbia tehtud nii palju, kui me tahtsime. Ma arvan, väga äge. Teen teile kiire majatuuri. See on siis Nova Varoši meie see ööbimiskoht. Köök. Väike rõdu. Naine. Üks vets koos pesumasinaga. Siit läheb 3. korrusele ka, aga sinna meil rani. Meil pole siin mitte midagi. Pole meie asju. Ja siin on veel üks ruum, kus siis meie ööbime nii-öelda. Ehk siis siin on ka oma, meil on oma WC. Meie WC, meie vann. Täitsa okei koht. Ja siis meie väike magamistuba.
terekas kõik olemas, köögiosa, siin saab õue piiluda. Ja servihinnad, see siis oli meil 21 eurot öö. Kes voodis magab? Mitte keegi. Kes see magab siin voodis, Vahele jäite. Kes voodis magab? Käisime just Kaspariga kossu mängimas ja ega me väga palju ei saanudki kahekesi mängitada, sellepärast et kossuväljaks oli täis lapsi. Kõik mängisid, seal kõrval oli jalkaväljak, mingi ka hunnikus lapsi ja võrguväljak samamoodi lapsi täis, nagu lapsed kutsusid meid ka mängima. Ja siis me mingi tund aega mäkerdasime nendega. Ja päris lahe vaadata, nagu noored tüdrukud üritavad teha tiimitööd ja sisse viskavad väiksed, paremini kui mina, päris häbi. Selline lahe vaatepilt, et Eestis väga palju niimoodi ei näe enam. Väike vaade meie külale, kus me ööbime. Vaade ühele väga ilusale tüdrukule. Kohalik. Oota, näita oma silmi. Näita oma ausaid silmi Eesti rahvale. Aga võib-olla ei ole ka liiga iledad. Tundub põhjamaine ikkagi natukene. Ega me ei tea, kuhu see tee viibki. Eks me näeme. Surnaat peab olema. Ja mäkke ei saanud. Keelatud. Nii on. Aga otsime siis midagi muud. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the boots. On palav või? Palav on jah, sulusime siia kuskil ülesse. Mullitab otse ees. Ülesse siis. Siin Maps näitab mingi aiateimad, ma ei tea, mingid venad on pannud mingi täitsa ummamuudu pilte. Ütlevad, siin on mingi kõva vaatud platvorm ja kõik muud asjad, aga reaalsus on see, et tegelikult siin ei ole. Aga mingi suusarajak kuskil teiselt poolt võiksime üles, et see suht tore või kitsed tulevad. Lähevad. Lähed koju. Rumeenias saime lambuhunniku, siin saime kitsahunniku. Täppäevad. Montenegrosse ja väga maaliline on, täiesti lõpuna. Palju ilusam kui Serbia. Meeletult ilus. Nüüd me oleme Dormitori rahvuspargis ja meie ööbimine on ka seal kandis. Nii et me saame seda kõike ilu avastada veel mitu päeva. Mega lahe. Linnuhuvilised nagu me oleme. Me oleme Dormitori rahvuspargis. Tulime praegu Musta järve äärde, jalutasime oma ööbimisest. See on mingi, ma ei tea, pool tundi võib jalutada. Ja vaatame, mis ta endast kujutab. Igalühel on südamelaul, igalühel on see isemoodi. Sportlased peavad ka puhkama vahepeal. Aga päris hea tõus on. Homme saame hullema.